Bila urang itu malamahakan dirinya untuk manuntut ilmu, manggusanakan dirinya manuntut ilmu, kada mau dapat ilmu. Jangankan dapat ilmu, belajar haja kada, kaya apa handak dapat itu tuh. Makanya kita ini nih, jangan bila hilang semangat dalam beribadah kepada Allah. Ibadah nang paling besar di sisi Allah yaitu ibadah manuntut ilmu. Ibadah manuntut ilmu itu paling besar ibadah sudah. Puncaknya itu tuh. Urang panyambahiyang tapi kadada ilmunya kaya apa? Urangnya pamuasa, jangankan nang wajib, nang sunat digawinya tarus tapi kadada ilmunya kaya apa? Urang katuju bayar zakat tapi ilmunya kaya kadada bailmu kaya apa nitu? Makanya bila urang sesuatu gawian beribadah kepada Allah, amun inya kada diiringi dengan ilmu, amal ibadah ditolak. Makanya ilmu ini amal ibadah nang paling tinggi sudah. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن هذا الدين متين فأوغلوا فيه برفق ولا تبغض على نفسك عبادة الله تعالى فإن المنبت لا أرض قطع ولا زهرا أبقى. Al-Hadis. Artinya, ketahuilah bahwasanya ini agama Islam kukuh. Arti kukuh itu banyak tugas-tugas. Nah, agama Islam itu banyak tugasnya. Napa nang diperintah oleh Allah, napa nang diperintah oleh Rasulullah, napa diperintah oleh buat para sahabat, napa diperintah oleh buat para ulama, tuh tugas agama. Jangan maulah-ulah saurang. Qurannya kada ada manyuruh, hadisnya kada ada manyuruh, buat para sahabat kada ada jua manyuruh, ulama kada ada manyuruh. Jadinya maulah saurang ai itu hukum jadinya. Masuklah ulih kalian dalam urusan agama. Nah, jadi kita disuruh supaya masuk ke dalam urusan agama. Dengan pulan, pulan, artinya siapa nang diumpati itu tuh? Tuan guru siapa nang diumpati? Dan janganlah engkau membosankan atau melemahkan diri engkau buat ibadah kepada Allah Ta'ala. Jangan sampai kita malamahakan semangat diri kita untuk beribadah kepada Tuhan, jangan. Urang nang celaka di dunia dan di akhirat, urang ini katuju malamahakan dirinya untuk beribadah kepada Allah. Itu celaka dunia akhirat itu dah. Jangan sampai kita pinda malamahakan diri kita nih. Jangan sampai mambusanakan kita. Belajar pinda busan. Manuntut ilmu pinda busan. Napa biasa kita busan tuh napa? Muyak. Muyak. Nah, ini iya nih, nih. Muyak aku nya tulak ka pangajian, muyak aku tulak ka majlis taklim ja. Nah, ini ngarannya ini apa? Membosankan atau melemahkan diri beribadah kepada Tuhan. Padahal menuntut ilmu itu hukumnya ibadah. Bila urang baibadah tidak tanpa ilmu, amal ibadah ditulak. Ini pangkalnya nih, nih. Jadi jangan pina busan-busan menuntut ilmu. Asa dulak sudah menuntut ilmu, ya jangan pina bedulak-dulakan. Sasak sudah ilmu di dalam kupiah sudah. Oh, mah bebanda lih ilmu sakalinya. Nah. Karena urang yang mamatahkan kandaraannya, mamatahkan kandaraannya tu artinya, kandaraannya tu artinya dirinya. Urang yang mamatahkan dirinya, artinya urang nang malamahakan dirinya tidak akan bisa menempuh perjalanan, bahkan akan kehilangan kandaraannya. Bila urang itu malamahakan dirinya untuk menuntut ilmu, manggusanakan dirinya menuntut ilmu, kada mau dapat ilmu. Jangankan dapat ilmu, belajar haja kada, kaya apa handak dapat itu tuh. Makanya kita ini nih, jangan pina hilang semangat dalam beribadah kepada Allah. Ibadah nang paling besar di sisi Allah yaitu ibadah menuntut ilmu. Ibadah menuntut ilmu tu paling besar ibadah sudah. Puncaknya nih tuh. Urang panyambahiyang tapi kadada ilmunya kaya apa? Urangnya pamuasa, jangankan nang wajib, nang sunat digawinya tarus tapi kadada ilmunya kaya apa? Urang katuju bayar zakat tapi ilmunya kaya kada, kada beilmu kaya apa nih tuh? Makanya bila urang sesuatu gawian beribadah kepada Allah, amun inya kada diiringi dengan ilmu, amal ibadah ditulak. Makanya ilmu nini amal ibadah nang paling tinggi sudah. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Nafsuka mutiyatuka farfuq biha." Al-hadis. Artinya, bermula diri engkau itu tunggangan engkau, maka kasihanilah ulih engkau dengan dia. Diri kita ni tunggangan kita. Nang kahandak kahulu kahilir tu nanti kita manyupirnya tu. Disuruh supaya napa? Mangasihani diri kita, kita kasihi diri kita. Kasihi diri kita supaya jangan dibakar oleh api neraka kaina di akhirat. Kasihi diri kita supaya jangan diadab Allah kaina di akhirat. Selamat di dunia, tapi di akhirat kada selamat, kaya apa nih tuh? Jadi bila urang nitu manuntut ilmu, bujur-bujur semangat inya, itu ngarannya mangasihani diri gitu. Tapi bila inya kada mau manuntut, kada bujur-bujur pulang, sudah kada manuntut, kada manuntut, kada bujur-bujur pulang hidup di dalam dunia, ini manambahi manyakiti diri pulang nih. Dan tidak boleh tidak bagi urang yang menuntut ilmu daripada himmah yang tinggi pada ilmu. Arti himmah tu kamauan. Kita ni manuntut ilmu, mau kada mau ni harus ada kamauan. Bila urang manuntut ilmu tapi kada ada kamauan, iya nang kada bagairah nitu tuh. Hanya duduk sudah mangaruh, kada ada semangat nuntut ilmu kaya apa? Kalau urang bahari menuntut ilmu ni luar biasa semangatnya. 2 jam, 3 jam kada ubah-ubah duduk. Cagat pang duduk nah, begarak haja kada ada. Kisang-kisur burit kada ada. Ada kita hanyar seperempat jam sudah nah kisang-kisur burit. Wah, tapi kisang-kisur itu bagus nih nah. Manggisang nang pina gatal burit, ampih gatal. Ini mau kada mau nih urang menuntut ilmu kamauan. Bilanya kada ada himmahnya menuntut ilmu, ya kada basamangat nah. Bila urang menuntut ilmu kada basamangat tuh jelas kada kawa istiqamah sudah. Kada kawa rutin turun tuh, kanapa? Kada ada himmahnya, kada ada kamauannya, kada ada gairahnya gitu. Bila urang tu handak dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pandangan berkah ia menuntut ilmu, inya itu harus ada himah atau kamauan. Selama masih ada di dalam dirinya himah atau kamauan untuk menuntut ilmu, maka diberi oleh Allah Ta'ala istiqomah menuntut ilmu. Inya nang istiqomah, ini nang iyanya. Inya banyak orang menuntut ilmu pamulaan cangkal banar, turun tarus, hujan ya tu turun. Itu banyak nih kata. Tapi hujungannya kada ada talihat lagi, orangnya ampih salajur, banyak nih tuh. Ada jua di pamulaannya orang ni kada tapi basamangat. Sakalinya di akhirnya uma cangkal banar, ada jua nih tuh. Ada jua asalnya urang ni kada paibadah, sakalinya napa di akhir hayat paibadah banar. Ada jua urang ni kuat banar baibadah, sambahyang tarus, puasa sunat tarus, sakali napa di hujung-hujungnya kada tapi panyambahyang lagi, lawan kada tapi pamuasa lagi, lawan kada tapi paibadah lagi, banyak nang kaya itu tuh. Kanapa matinya kaya itu? Karena hati nang bambulak-balik. Inya hati ini bisa berubah-ubah, hati-hati nih tuh. Tapi mun urang istiqomah, tatap tarus hati. Kaya apa manimbulakan hati kita istiqomah? Tuh harus di dalam diri kita ada mampunyai himah, makanya kamauan atau semangat. Iya jua nih tuh. Ini alhamdulillah nang sini nih ada himah barataan nih nih. Bilang ada tarus orangnya. Ini nang kada ada himah timbul hilang, timbul hilang, timbul hilang. Nah, itu kada ada himah nih tuh. Karena bahwa seseorang yang terbang ia dengan himahnya, seperti burung yang terbang ia dengan dua sayapnya. Burung tuh kanapa inya matinya kawa tarabang? Karena ada dua sayapnya. Nah, ini diumpamaakan dua sayap tuh nang kaya himah nih tuh, diumpamaakan. Telah berkata Abu Thayyib, kedudukan seseorang itu tergantung menurut cita-citanya. Nah, dan kemuliaan akan tercapai oleh seseorang kalau cita-citanya tinggi dan mulia. Nah, kedudukan seseorang itu tergantung menurut cita-citanya. Kita nih handak mulia cita-cita kita. Digawinya, himahnya ada kamauan, dasar mulia orangnya. Cita-citanya handak jadi tuan guru, menuntut ilmu, semangatnya menuntut ilmu, dasar dapatnya, artinya dasar dikabulakan oleh Tuhan jadi tuan guru, gitu tuh. Nah, jadi semuanya ini harus ada mempunyai himah, makanya pangkat yang tinggi akan terasa berat meraihnya bagi orang yang berjiwa kerdil. Kerdil itu berjiwa halus. Ketika keinginan kada tapi ada tuh kerdil itu tuh. Tetapi orang yang berjiwa besar, setinggi apapun sebuah kedudukan, dianggapnya kecil atau ringan. Nah, ayo. Dan bermula kepala segala pekerjaan itu bersungguh-sungguh dan himmah yang tinggi. Nah, ini segala pekerjaan. Kapala tu artinya modal. Bisa jua maknanya modal itu lah. Nah, jadi modal segala pekerjaan itu bersungguh-sungguh dan himmah yang tinggi. Handak napanya haja itu tuh. Handak urang sukses hidup di dalam dunia, pangusaha, harus ada napa sungguh-sungguh makanya. Handak jadi padagang nang sukses, wah, sungguh-sungguh, bujur-bujur, subuh sudah tulak. Lawan pulang kamauan ada. Ini subuh aja pina kulir sudah, dingin lah jar, kulir handak tulak badagang jar, dingin jar. Nah, ini kada sungguh-sungguh nih, nih, lawan kada ada himmahnya. Handak supaya jadi tukang panurihan nang sukses seluruh Kalimantan Selatan. Wah, Banyak turihannya, 5 hektar nitu tasak diturih, 5 hektar. Nitu bilanya ada kamauan sungguh-sungguh dasar habis 5 hektar tu seharian samalaman. Samingguan haja manurih itu siup lo. Nah, nya modalnya dulu sungguh-sungguh lawan ada kamauan nitu tuh dahulu, napanya haja tuh gawian nitu tuh. Maka barang siapa seseorang itu ada himmahnya ingin menguasai segala kitab Muhammad bin Al-Hasan. Ini luar biasa, kitab Muhammad bin Hasan ini luar biasa isi kandungannya nitu tuh. Jadi bila urang tuh handak menguasai, handak mampaham, supaya paham nitu tuh harus ada himmah lawan sungguh-sungguh memaham kitab Muhammad nitu tuh. Dan diiringi dengan demikian bersungguh-sungguh dan memperhatikan. Nah, diperhatiakan bacaannya nitu tuh bujur-bujur, himmahnya ada pulang. Maka tentu bahwasanya menguasai ia akan kebanyakannya atau separuhnya. Bila urang tu bujur-bujur handak menguasai ilmu kitab Muhammad bin Al-Hasan, harus sungguh-sungguh lawan pulang kuat himmahnya. Nah, bila nang sejenis nang kaya itu, diperhatiakannya bacaannya, diperhatiakannya guru manjelasakan, pasti inya menguasai. Sakurang-kurangnya saparuh inya menguasai. Atau sabigian itu tuh. Bila kita ni nah handak menguasai atau handak mampaham kitab Ta'limu Ta'lim sabigian, harus ada kamauan itu tuh. Harus bujur-bujur, harus sungguh-sungguh, himmah itu harus ada pulang. Pacangan inya paham kitab Ta'limu Ta'lim, lawan inya menguasai barataan itu kitab isi kandungannya. Nah, handaklah supaya paham isi-isi kandungannya nih. Dan telah disebutkan oleh Asy-Syaikh Radiyuddin An-Nisaburi pada kitab Makarimil Akhlak. Nah, ini ada kitab Makarimil Akhlak ini nih. Bahwa adalah Dzulqarnain ketika menghendaki ia akan musafir karena akan memerintah masyrik dan bumi. Oh, rupanya nih ada bisi jabatan nih. Handak memerintah masyrik dan maghrib nih, handak diperintahnya buhan manusia nang mana di daerah timur lawan barat nih, inya menguasai, jadi handak memerintah nih si anu nih, Dzulqarnain nih. Musyawarahlah ia kepada hukama dan berkata ia, si Dzulqarnain beucap anu hukama, "Bagaimana aku harus pergi untuk mengajar kedudukan ini? Sementara dunia ini amat sedikit dan segera sirna." Ah, dunia ini sedikit lawan sirna. Sudah tahu nang kaya itu, kada usah sekejar-kejar. Artinya dunia ini kada lawas jua. Pacangan sirna tu napa? Hancur. Kada dunianya bedulu hancur, urangnya nang mati. Maka kita tahun 2020 ni banyak banar dalam setahun nang mati. Ada haja nang maitung jua sakalinya. Banyak nang mati ja daripada nang baranak nih urangnya. Ini nang tahu hitungnya berperambukan kubur aja. Aku maitung ya nang tahun 2002 berapa nih? 20 nih, dalam tahun ini banyak banar mati, labih 20 urangnya aja. Oh, ada nang maitung jua sakalinya. Ah. Iya. Kada dunia nang hancur, manusianya nang bedahulu hancur masuk ke dalam kubur. Hancur kalo dalam kubur nih, hancur kah kada kah? Jasad nih masuk ke dalam kubur tuh hancur kada kah? Hancur bagi nang hancur, kada bagi nang kada. Kaya apa ja hancur bagi nang hancur, kada bagi nang kada. Handak kah hancur kada kah? Jasad kita di dalam kubur handak kada kah hancur? Nah, jawabannya ada nang jawab nih. Kita nih umpamanya kena mati, handak kah jasad kita kada hancur sampai hari kiamat tuh, handak kah kada kah? Nah, ya jawab kaya itu. Bila kita mati masuk ka liang kubur, umpamanya jasad kada hancur sampai hari kiamat tuh tandanya orang selamat sudah. Selamat di akhirat, surga itu tah. Inya kada beritaan jasad kada hancur. Nah, ini salah satunya amaliyahnya atau gawiannya, bila inya handak jasad kada hancur di alam kubur sampai hari kiamat, tuntut ilmu. Kada sering ngalih kada. Maraha saminggu sakali malam Rabu. Nah, ini gawiannya nih amaliyah. Handak mambaca surah Al-Muluk saban malam, ya kada sanggup jua. Imbah tu datang bulan binian. Nah, datang bulan, untung datang bulan kada datang matahari. Nah, maka bisa banar nih bebinian nih bila datang bulan mamakai baju habang, jangan digayut-gayut nih nah. Nah, urang bahari bailmu, biniannya bailmu, lakiannya bailmu. Jadi bilanya bini mamakai baju habang, stop dahulu lampu merah. Artinya kada kawa digetil-getil nih nah. Bilanya bini mamakai baju kuning, napa? Tanda napa lampu kuning lah? Terobos saja lagi. Bilanya bini mamakai baju hijau, napa? Tanda napa hijau, lampu hijau tuh tanda napa? Siap udah. Nah, ayo hasil lagi, indah bae lagi. Nah, tuh urang bahari, amun wahini kada tahu napa habang hijau. Nah, wayahini zamannya, zaman wayahini bini ditukarakan baju nang tambus padang itu. Oh, ma. Kain napa, kain napa, kain napa nang Tilai. Kain tilai kan itu tah. Nah, itu yang makanan jar laki jar lingas-lingas ka situ haja dilihatnya. Handak kali. Ayo, hasitu. Asa jangan kaluar pada rumah haja, dalam kamar ayo hasitu. Nah, mana lagi nah? Apa lagi? Karena kerajaan dunia menurutku sangat hina. Dan tidak tergulung cita-cita yang mulia. Maka berkatalah hukama, "Pergilah supaya engkau mendapat kerajaan dunia dan akhirat." Maka berangkat Dzulqarnain, "Kalau demikian, baiklah." Nah, maka berkata Dzulqarnain, "Kalau demikian, baiklah." Ah, bagus jua di musyawarah anu buat para ulama gitu tuh. Para ulama, Dzulqarnain ini termasuk ulama mensiarkan agama Islam sebelah timur, sebelah barat. Kaya apa ujar Dzulqarnain nih? Aku handak anu nah, handak menyebarkan ilmu, sedangkan dunia ini sifatnya napa? Hina lawan pulang sirna cepat. Nah, lalu tulak anu napa kepada hukama betakun, kaya apa caranya? Nah, ujar hukama manjawab, ayu ikam gawi situ. Ajarakan napa nang ikam ada, digawinya berangkat inya kan. Handak maajar haja tuh, baizin dulu anu paguruan. Wahini kada baizinan. Bila asa bisa, iya sudah. Nih hati-hati, bila inya kita malajari diurang, kita nih handak malajari diurang, siapa paguruan kita nih tuh, minta izin anu sidin. Guru, urang guru ada datang nu ulun handak minta lajari, kayapa guru? Lajari ya kah kada kah? Kada usah jar sidin, kilip-kilip mata lagi. Berarti bila tuan gurunya minta kada usah tuh ada gitu tuh. Alasannya gitu tuh. Arwah Guru Bakri. Hah? Arwah Guru Bakri, ada urang datang anu arwah Guru Bakri. Datang handak minta bacaakan kitab. Ini langsung anu nih, paribasa kita bacaramah di masjid, bacaakan kitab anu tah. Ujar Guru Bakri, insya Allah ai dahulu lah, mahakuni insya Allah dahulu. Tapi aku handak baizin dulu nah, anu abah guru, ya anu Guru Sakumpul tu baizin, paguruan Guru Bakri Guru Sakumpul. Bahkan Guru Bakri ini diakui oleh Guru Sakumpul luar biasa alimnya jua. Termasuk urang nang cerdas jua. Guru Juhdi tu termasuk urang nang cerdas jua. Dua anak murid nang paling cerdas nitu tuh waktu di Darussalam. Diakui oleh Guru Sakumpul, Guru Juhdi lawan Guru Bakri. Luar biasa itu lah. Nang seikung ahli fikih, nang seikung ahli tasawuf. Wah, diakui Guru Sakumpul. Nah, lalu ngaran Guru Bakri ini maakui paguruan anu Guru Sakumpul. Jadi ada orang datang handak minta lajari, handak baca kitab, tempatnya pulang di masjid. Secara umum nih berarti nih. Sakalinya napa? Insya Allah, jar Guru Bakri, tapi ulun minta izin dulu lah anu paguruan. Datang ka Sakumpul. Lalu jar Guru Bakri, Abah Guru, ulun dipinta urang handak manyampaiakan ilmu, kaya apa Abah Guru? Ujar Guru Sakumpul jawabannya, Bakri, pun, ikam adalah usaha dahulu lah. Gawian adalah? Kadada, Guru ai. Kada usah ikam malajari di urang. Wah, ditangati oleh Guru Sakumpul. Kada usah ikam malajari di urang. Bah, pang kaya apa ulun? Ujar Guru Sakumpul, selama ikam kada ada gawian usaha, selama kada ada, kada usah ulun ikam malajari di urang. Kacuali ikam ada usaha, ayu ha lagi handak bacaramah, ayu ha lagi handak malajari di urang. Lawas nitu tuh. Ayu ai pasti anu paguruan. Jadi kada jadi nitu tuh. Tarus, tarus, minggu berganti minggu, tahun berganti tahun, sakalinya ada Guru Bakri usaha. Sudah ada usaha, sakalinya lapor anu Guru Sakumpul, Abah Guru, ulun sudah ada usaha. Nah, amun kaya itu, ujar Guru Sakumpul, bilanya ada urang maminta handak maisiakan pambacaan, ayu ha lagi. Kanapa Guru pian kada mambariakan di ulun? Karena ujar arwah Guru Sakumpul, amun ikam kada ada usaha, kaina ikam mahandaki duit di pambacaan nitu haja kena. Bila dibari urang sadikit, kilip-kilip mata. Bila urang mambari banyak, wah, pina kurihing mamayar. Nah, ya, bilanya kada dibari urang, ya pina marangut jadinya tah. Tidak, minggu duduknya kada datang lagi. Alasan napa? Macam-macam, sakit parut tah, macam-macam ai. Ah, ayo. Ah, Guru Bakri masih anu paguruan. Caknya kada lapor oleh anu Guru Sakumpul, gawi sidin tarus. Tapi Guru Sakumpul ngaran nang marasa Guru Bakri murid oleh Guru Sakumpul lah, jadi bari sidin jalan kaya ini, kaya ini. Masih pulang paguruan. Tuan Guru Sirajuddin Dalam Pagar. Nah, masih kita tawasuli jua lah. Itu termasuk tuh anak murid arwah Guru Bangil. Ini mangaji di Bangil jua. Nah, lalu Tuan Guru Sirajuddin ini mangaji ka Bangil, urang Dalam Pagar mangaji ka Bangil. Lawas nitu tuh. Sudah bulik ka kampung, malajari di urang di pondok pesantren Sulamul Ulum. Ya, neh, ngaran napa Sulamul Ulum neh? Nah, malajari, malajari. Sakalinya ada urang datang handak minta bacaakan kitab Ihya Ulumuddin, kitab Ihya karangan Imam Ghazali. Ujar Tuan Guru Sirajuddin, kaina ai dulu lah aku minta izin anu paguruan. Inggih, ayu ha. Disangka nang urang datang ni, guru ni parak haja sekitar di Martapura, sakalinya ka Bangil sidin tulak. Nah, berapa tabuang duit handak minta izin haja. Sakalinya bulik ai anu nih, urang handak belajar ai bulik, mahadang habarnya haja lagi. Isuk harinya din tulak ka Bangil. Sudah tulak ka Bangil, masuk ka rumah paguruan, bapandir, "Guru, urang, Guru ai, ada datang ka rumah ulun, handak minta lajari kitab Ihya." "Lajari ha," ujar Guru Bangil, "lajari ha." Itu pang sudah. "Lajari lah, Guru." "Iya, lajari ha." Imbah tu bulik ha lagi. Bapandir berapa detik, langsung kada setengah jam pandir bulik pulang. Tulaknya berapa, upah pesawat, buliknya berapa. Man. Urang nang handak bamusawarah lawan paguruan, urang handak minta izin. Nah, sejenis nang kaya itu, nang manyampaiakan beberkah ilmunya nitu tah. Bila kita malajari di urang, ilmu napanya haja malajari di urang, kada baizin, ilmunya kada beberkah nang dilajari. Nah, ini tapi beritaan guru pasti maizinakan, tapi kita tanda mahormati anu paguruan. Nyata-nyata guru tu asa kada mungkin kada maizinakan, pasti sudah bujur pang maizinakan, kita lagi tandanya tu nah, tanda mahormati sidin. Kecuali ha sidin ada beamanah badahulu, ujar paguruan kena lah, bila ikam sudah belajar, lawas sudah anu aku, bila ada orang datang handak pelajari, pelajari haja. Nah, tuh ya aku sudah tuh. Ini bilanya guru kada ada maijinakan nang kaya itu, paksa bulik, buliki biasa paguruan datangi, itu tuh. Makanya urang bahari tu beberkah banar nang disampaiakan, kenapa? Ada idinnya. Nah, di zaman wayahini banyak nang kada baidin anu paguruan, banyak nang kada baidin, marasa dapat sudah, paham sudah, ajarakan haja lagi, kada ada idin anu paguruan. Kecuali bila inya kada ada lagi paguruan sudah maninggal, ayu ha lagi. Kalau guru sudah maninggal kada ada lagi, nah ayu ha situ baca ha lagi, napa itu tuh. Dan makanya urang bahari itu adabnya itu nah adab nang iyanya. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yuhibbu ma'aliyal umur wa yakrahu safsafaha." Al-hadis. Artinya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyukai akan pekerjaan yang tinggi lagi mulia, dan membenci ia akan sesuatu yang rendah atau yang hina. Nih, Allah Ta'ala menyukai atau cinta kepada pekerjaan nang tinggi atau pekerjaan nang mulia. Menuntut ilmu nih pekerjaan nang tinggi, menuntut ilmu pekerjaan nang mulia. Jadi siapa orang nang menuntut ilmu, pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai kepada orang nang menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita di sini menuntut ilmu dicintai oleh Allah. Ini gawian nang mulia ini nih. Bilanya Allah Ta'ala cinta, napa lagi? Bilanya Allah Ta'ala cinta, beh, napa nang dikahandaki, garitik hati gin ada di hati, diberi oleh Tuhan. Ngaran urang sudah dicintai. Makanya bila urang tuh sudah dicintai oleh Allah, titelnya tuh jadi aulia gitu. Termasuk golongan buhan para aulia. Walaupun diri kita kada tahu, termasuk di situ. Ini ada aja diri kita nih kada tahu bahwasanya termasuk di golongan aulia tuh, banyak orang nang kada tahu gitu tuh. Diri kita nih kada tahu termasuk wali umpamanya. Ada nang kaya itu. Sakalinya napa? Wali sakalinya diri kita nih. Tapi jangan mengaku kaina. Nah, aku nih jua wali ya. Wah, ya banar nih nih. Ikam kada tahu lagi daripada aku nih wali ya. Nah, iya nih nih. Nah, makanya bila orang menuntut ilmu, pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala menyukai atau mencintai kepada orang nang gawian menuntut ilmu. Makanya bila orang tuh mati-mati syahid nih tetap benci, artinya kada suka kepada seseorang nang berbuat hina, artinya gawian nang kada baik. Tahu ai kalau gawian nang kada baik nih tetap. Nah, kada usah disambatakan lagi nah gawian nang kada baik. Nah, ini tergantung kita aja lagi. Siapa handak dicintai oleh Allah Ta'ala, tuntut ilmu. Walaupun kada kawa tiap malam, saminggu sakali. Kada kawa saminggu sakali, saminggu dua kali. Nah, arah hasil itu saminggu dua kali. Kada kawa saminggu dua kali, satangah bulan tiga kali. Ujar paguruan pamangkih, kalau kita nih manuntut ilmu saminggu sakali itu asa sadang haja pang sudah. Kada kawa tiap malam, tiap hari, kada kawa, iya sakurang-kurangnya saminggu sakali baru tu sadang haja sudah. Jangan lapas daripada saminggu ni kada manuntut ilmu, jangan. Artinya napa? Jangan sampai kada manuntut ilmu. Dan dikata ulama, maka janganlah bersegera engkau dengan pekerjaan engkau. Jangan begagawian tu nang pina bagasak-gasak. Bagawian tu jangan pina tagasak-gasak. Sambahyangnya kah jangan pina nang bagasak-gasak. Ujung kaina sambahyang isya tu ampat rakaat, pas taka lima rakaat kaina. Kada marasa lagi naik saurang. Padahal rakaat nang kaampat sudah nih. Sakalinya napa kada marasa lagi naik ka rakaat nang kalima. Ayo ja kawan, subhanallah, ja kawan. Subhanallah, ya kawan. Tiga kali nang besanam itu. Sakali menjawab, awakku seorang benaik. Mbah salam, ujar kawan, talima, aku tahu ya pada talima, tapi kan awakku ni bagairah, seorang bagairah. Jadi kada karasaan lagi nih, nang asalnya ampat gini naik sarakaat. Kada karasaan lagi, bagairah, aku kan apa, manganuakan ni, menggawi ibadah jadinya. Hati-hati jua nih. Kabanyakannya bila urang sambahyang pinda tagasak-gasak, nitu nang lebih utama itu kada khusyuk. Hati takaluar sudah. Kamana hatinya? Nang pacangan handak digawinya. Handak napa? Handak kahutan. Handak napa? Handak mangureh. Handak napa? Handak bajualan. Iya, nitu tuh. Gara-gara handak kahutan, gara-gara handak manurih, gara-gara handak bajualan, gara-gara handak tulak ka kantur, sakalinya napa kada khusyuk lagi sambahyang. Hati kada ingat lagi anu Tuhan sambahyang. Iya nang taka lima rakaat sambahyang isya nitu tuh. Iya nang taka ampat rakaat sambahyang magrib. Iya nang tiga rakaat sambahyang subuh. Dibahas ulih kawan, ikam kada sampai lagi makamnya, jadinya. Ikam kada tahu kah, aku mahutangi Allah Ta'ala, jadinya. Nah. Iya nang sambahyang isya tiga rakaat lagi, ditagur kawan, apa ya tiga rakaat? Sudah, aku nang samalam tadi sarakaat. Nah, asa kada kalah pandir nih kita. Ya benar. Nah, ini napa gara-gara pinda handak begasak-gasak aja. Sambahyang haja tuh, sambahyang bajamaah. Turun pina bagasa-gasa, bajalan pina baancap-ancap, makruh sambahyang bajamaahnya. Hah? Urang santai haja, nang kaya apa kabiasaan bajalan tulak ka masjid, santai kaya itu haja. Jangan pina nang racap batis, no. Apalagi bila babuka-buka, makruh hukumnya. Salah siapa handak balambat-lambat? Nah, iya gitu tuh. Tiwas aja buhan Muhammadiyah. Nah, ya tiwas aja nang disurung. Nah, kalau nang urang nang pinda panjamaah nih sambahyang ka langgar ka masjid, sakalinya napa? Bededededeh tulak, bila baancap-ancap, takulalip nih batis ya, atau berubuh, ya atau asa kada berasa. Rumah sakit lah, jar kawan, kada sakit ikam nya, kanapa? Ya aku bersemangat handak sambahyang berjamaahnya ti, hilang rasa sakitnya. Ha, ya, ya. Padahal makruh sambahyangnya nih tuh. Talambat kah, masbuk kah, kada kah, ngitu tuh. Nyata-nyata nang sudah kada sampat lagi, kada bebukah-bukah jua. Nah. Dan sabar ulihmu akan dia. Jadi bilanya bagawi gawian pekerjaan ibadah tuh harus sabar. Karena sabar itu ibarat api yang dapat malunakkan tungkap dari besi. Api nitu nah, tu bisa malunuhakan besi. Tapi lunuhnya nitu kada langsung lunuh pang, tunggal dikitan, tunggal dikitan. Nah, ini tetap. Telah berkata Abu Hanifah bagi Abi Yusuf rahimahullahu ta'ala, "Angkau mimang buduh." Nah, sampai sidin buduh kan nih. Tapi bisa kamu usir dengan terus-menerus balajar. Nah, ujar si Abu Hanifah, anu Abi Yusuf. Nah, Abi Yusuf ni disambat ulih si Abu Hanifah buduh sudah. Kada apa-apa bagi murid ini bisa bujur jua ujar si Abi Yusuf. Ngaran aku buduh ni artinya belajar. Amunnya pintar kada belajaran lagi ya. Nah. Angkau ini, ujar Abu Hanifah, jahil, wahai Abi Yusuf ai. Tapi, ujar Abu Hanifah, kajahilan ikam, kabuduhan ikam tu kawa dihilangakan dengan balajar tarus manarus. Nah, tarus manarus ni ya istiqamah. Tarus manarus ya berarti istiqamah. Kalau inya dengan balajar, banu timbul, banu hilang, banu timbul, banu hilang. Nah, tu balajar haja. Tapi di sini kamu usir dengan tarus-menerus balajar, artinya kada hilang, tu timbul, hilang, timbul, kada nang kaya itu. Nah, jadi nang kaya apa haja urangnya, buduhnya, jahilnya, buntatnya, apa lagi? Boy sejenis nang kada pintar itu tah. Kawa dihilangi dengan sebab balajar istiqamah itu tah. Nah, nang tukang baca kitab ni nih, babuduh jua urangnya. Mahapal kada pahapalan, hari-hari tadiri, ayo jurmiyah hari-hari tadiri. Kan ada buhannya ni mapa jurmiyah kada tadiri, berarti pintar buhannya pada tukang baca kitab nih. Bila maju ka muka, uma hilang hapalan. Disuruh mambaca kitab kada dapat, tawaakan kawan. Sampai ta ka Martapura pulang. Maluncat nih kisahnya nih. Di Murung dahulu. Mahapal jurmiyah. Uma sakit jua pikiran. Sakalinya apa? Stres sadikit lagi, stres. Karasi gin sadikit stres lagi. Nah. Kada marasa lagi di diri ni, kada marasa. Bajalan bajajak batis asa kada marasa. Ai kanapa nih? Bingung saurang. Ai kanapa aku nih? Pina pikiran pina kada karuan lagi. Nah, stres lo nih. Mahapal jurmiyah tu aja. Hanya sapaslon berapa halai, kurang labih lima halai, sudah handak stres nih. Bawa main bola, sabuka, buka, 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 kada barasa lagi buka. Jadi asa marasa diri nah kaya apa, nah asa bingung. Nah, stres sama sudah nang kaya ini. Nah, bulik ka rumah, lantas samingguan. Barandam samingguan di rumah. Sakalinya asa nyaman, asa nyaman, asa nyaman, tulak pulang ka Murung. Balajar pulang, mahapal pulang. Kada mau hapal. Ayo. Kitab Jurmiyah tu nah. Makanya bilanya barataan kitab tu nah, amun balajar barataan kitab itu, bilang unyak barataan kitab itu. Lakun Jurmiyah nah di dalam kalambu sambil baca lingkup. Itu pang asa kan tapi ingat buka pulang lingkup. Sakalinya napa taguringan talapas pada tangan, tarabahi, tatindihi dada. Imbah bangun unyak kitab. Pokoknya bila kitab nang antuk pelajaran bilang hancur tarus, kada kawa anak mamakai itu kada kawa. Nah, ya. Pokoknya sakurang-kurangnya kitab tuh ikal itu tuh. Kartas ini bilang ikal lah, kenapa? Karena rancak dijepai. Nah, jadi bilanya rancak dijepai itu apa beda ikal itu tuh. Nah. Imbah tu pulang 3 tahun di Murung, pindah pulang ka Pamangkih. Nah, di Pamangkih pulang uma mahapal pulang, nyanyuk lagi pada di Murung ni nih. Hapal, hapal, hapal. Iya ja, ujar Guru Junai. Pilih pang ikam handak mahapal kah, handak kada kah kitab Kawakib ini nih. Bilanya kada handak mahapal, napa alasannya? Bilanya handak mahapal, napa alasannya? Ayo, nang mana handak mahapal, angkat tangan. Nang mana kada handak mahapal, angkat tangan ja. Ikan kada usah angkat tangan. Liati urangnya, banyak nang kada maangkat tangan. Berarti banyak kada mahapal nih. Kada umpat ai maangkat. Ditakuni sidin nang maangkat tangan, kanapa mati ikam maangkat tangan? Berarti ikam handak mahapal, kanapa matinya handak mahapal? Nyaman ulun mahapali kitab ja, supaya hapal. Nang kada mahapal pang, napa alasannya? Ulun kada tapi pahapalan lagi guru ai, pikiran nyanyuk sudah. Oh, jar sidin. Ayu ha amun kaya ini, dilihat sidin soalnya urangnya nang banyak kada maangkat, kada usah bahapalan lagi jar sidin. Padahal mun di Pamangkih kitab Mutamimah atau kitab Kawakib tu wajib dihapal nitu tuh. Kandal kitabnya nang kaya sajari ni nah. Ayo dihapal sabigian. Mahapal nitu sajam tu sajus saja, nah, jangkanya sajam. Berarti dua juz di dalam berarti 2 jam nitu tah. Nah, tapi kami disuruh mambaca haja. Tapi bilanya mambaca, sabigi damirnya haja kada kawa mambulikakan, kada dapat, kada balajaran. Dimamai sidin, disariki sidin. Kada mutalaah ujar sidin. Malam kada mutalaah apa diulah. Bagaya. Nah, jar sidin. Ujar sidin, andai kata ilmu nitu nang kaya banyu di dalam cangkir. Banyu tu di dalam cangkir, andai kata banyu nitu ilmu, kururuk mun ikam barataan, jar sidin. Manangis sidin, sidin nang manangis, dimamai sidin barataan, ya sidinnya nang manangis. Nah, nitu nang bujur-bujur urang nang handak mandidik anu, anak murid nitu tuh. Ini kada. Dinasihati sakukuriheng haja, pina ngolot-ngolot pulang. Nah, ya banar ni nih. Kayapa handak dapat? Nah, sidinnya menang menangis. Nah, kaina pulang dan jauhi ulih engkau daripada malas. Nah, jangan pina handak nang pina pamalas nih. Ya, mudah-mudahan kita di sini mendapat berkah dan lagi mudah-mudahan kita menuntut ilmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kepada kita dalam keadaan istiqamah. Mudah-mudahan kita di akhir hayat nantinya mendapat husnul khatimah bi ghairi hisab, dan lagi mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepada kita. Mudah-mudahan berkah kita menuntut ilmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa laki-laki kita, dosa bini-bini kita, dosa anak-anak kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita nantinya di akhirat berkah menuntut ilmu beserta Rasulullah beserta para aulia Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin, amin, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nastahfizuka wa nastaudi'uka dinana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa auladana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi baghyin wa dhi hasadin wa min syarri kulli dhi syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati wa salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah fil hal wal mal wal ma'al innaka sami'ud du'a. Wa sallallahumma bi jalalika wa jamalika ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan ya arhamar rahimin. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.